Cynllun Busnes Dewr Cymru ar gyfer 2010 i 2015. Mae cwmnïau diwr wedi gweithio gyda cwsmeriad i greu cynlluniau busnes i gyfer 2010 hyd 2015. Sy'n noriau hyn bwri arant i gyflannu a gyfer cwsmeriad a amgylched. Mae erthidiw hwn gan Dewr Cymru yn dangos ei gynllun busnes. Does dim byd yn bwysicach na dŵr. Mae'n ein cadw'n un iach, yn cadw ein hafonydd yn llifo a'n busnesau'n tyfu. Ac mae cludo dŵr eich tap a'i gludo i ffwrdd wedyn yn fusnes digon cymhleth. Mae pob math o sialensau o flaen cwmni fel Dŵr Cymru. Mae dros 20,000 o gwsmeriaid a chanoedd o sefydliadau wedi bod yn ein helpu ni i ddatblygu ein cynllun at y 5 mlynedd nesaf. Nawr, am ein bod ni'n gwmni nid yr elw, sy'n meddwl nad oes unrhyw gyfranddeiliau da ni, mae pob un ceiniog sy'n dod o'ch poced chi'n mynd i ddarparu dŵr diogel a dibynadwy ar eich cyfer a gwella'r ymgylchedd. Ond, hyd yn oed wedyn, mae angen i ni daro'r cydbwysedd iawn rhwng buddsoddi yn y pethau sy'n bwysig i chi a chadw biliau mor isel a phosib. Ry'n ni'n bwriadu buddsoddi 2.3 biliwn o bunnoedd yn eich dŵr a'ch ymgylchedd dros 5 mlynedd. Byddwn ni'n parhau i fuddsoddi yn ein rhwydwaith fel y gallwch fod yn ffyddiog bod ein dŵr yn lan ac yn ddiogel i'w yfed bob tro. Byddwn ni'n adnewyddu hen bebellau ar draws ardaloedd cyfan lle mae pebellau'n byrstio'n gyson gan effeithio ar gyflenwadau. A byddwn ni'n defnyddio technoleg ar draws ein hardal i ddod o hyd i drafferthion ar bebellau a'u trysio mewn ffyrdd mwy effeithiol. Mae hen bebellau plwm yn gallu bod yn afiach. Nid ni sy'n bia'r pebellau plwm sy'n cysylltu â chartrefi, ond fe wnawn ni'n rhan trwy osod rhai newydd mewn 7,000 o gartrefi. Ry'n ni wedi bod yn lleihau gollyngiadau ar ein rhwydwaith ers blynyddoedd, a byddwn ni'n dal ati i'w lleihau 15% pellach. I helpu gyda hyn, byddwn ni'n darparu gwasanaeth i drysio tai bach a thapiau sy'n gollwng yng nghartrefi cwsmeriaid, a hynny am ddim. Bydd hyn yn arbed arian i cwsmeriaid ac yn helpu'r ymgylchedd. Byddwn ni'n buddsoddi rhagor i wneud yn siŵr bod ein pebellau a'n gweithfeydd trin yn gallu ymdopi mewn tywydd garw er mwyn cadw pethau'n llifo, nawr ac yn y dyfodol. A byddwn ni'n lleihau nifer o cwsmeriaid sy'n dioddef problemau sy'n anodd eu trysio, fel pwysau dŵr isel neu llifogydd carthion. Rhwng 2020 a 2025, byddwn ni'n gweithio gydag eraill i leihau ein heffaith ar yr ymgylchedd ac yn gwella ansawdd dŵr o fonydd. Mae dros 800 o weithfeydd trin carffosiaeth da ni, ac yn anffodus, weithiau mae pethau mynd o chwith. Byddwn ni'n buddsoddi mwy mewn gwaith cynnal a chadw a thechnoleg er mwyn lleihau nifer y digwyddiadau olygredd o 110 i 90 mewn blwyddyn. Ac erbyn 2025, byddwn ni'n cynhyrchu treian o'n hynny gwyrdd ein hunain o garffosiaeth, ynni solar, hydro a gwynt. Mae croeso bob tro i chi siarad ag aelod o'n tîm yma yng Nghymru dros y ffôn. Ond byddwn ni'n ehangu ein gwasanaethau digidol fel y gallwch gysylltu â ni sut bynnag y dewisiwch chi, a byddwn ni'n sicrhau bod ein cwsmeriaid yn gwybod ein bod ni'n hapus i ddarparu gwasanaethau yn Gymraeg hefyd. Mae angen cymorth ychwanegol ar rai cwsmeriaid. Efallai bydd angen dŵr potel ar frys a rhywun ag anghwylder meddygol os oes rhywbeth yn effeithio ar eu cyflenwad dŵr. Felly, bydd ein cynllun yn cynnyddu faint sydd ar ein cofrestr am wasanaethau blaenoriaeth er mwyn sicrhau ein bod ni'n gallu rhoi cymorth i'n cwsmeriaid pan fo'r angen mwyaf arnynt. Ry'n ni am wneud ein cornel bach ni o'r byd yn fwy llewyrchus a chynaliadwy. Felly, byddwn ni'n rhoi glawlif ar waith yn rhagor y gymunedau gan ddefnyddio atebion glân a gwyrdd i atal llifogydd mewn ardaloedd trefol. Byddwn ni'n ehangu ein rhaglen addysg i addysgu rhagor fyth o blant am eu dŵr a'i amgylchedd mewn ysgolion ac yn ein canolfannau addysg. Byddwn ni'n buddsoddi rhagor mewn canolfannau ymwelwyr newydd
a'r hais i dani ar draws Cymru'n barod, fel y gall rhagor o bobl fwynhau ein cronfeydd prydferth. A byddwn ni'n cynorthwyo rhagor o brosiectau cymunedol. Yn olaf, fel y dwedon ni, ry'n ni am wneud yn siŵr ein bod ni'n taro'r cydbwysedd iawn rhwng buddsoddi yn eich gwasanaeth a chadw biliau'n fforddiadwy. Bydd ein cynllun yn cynnyddu faint ry'n ni'n buddsoddi yn eich dŵr a'ch ymgylchedd i 2.3 biliwn o bunnoedd. Ond bydd y bil cyfartalog 5% yn is na heddiw ar gyfer taledd, cyn chwyddiant. Bydd ein cynllun yn cynnig ein tariff is i ragor o'r cwsmeriaid hynny sydd wir yn ei chael i'n anodd talu eu biliau. A byddwn ni'n dal ati i gynnig mesuryddion dŵr a chyngor am ddim i unrhyw cwsmeriaid allai fod ar ei hennill yn ein barn ni. Bydd ein model nid yr elw unigryw yn ein helpu ni wneud hyn, trwy ailfuddsoddi arian ychwanegol nôl yn eich gwasanaeth. Ond bydd angen hefyd i ni gwtogi 10% ar ein costau trwy ddefnyddio arloesedd a thechnoleg i ddod o hyd i ffyrdd gwell o wneud pethau. Felly, dyna ni, ein cynllun, ar gyfer eich dŵr a'ch dyfodol. Dŵr Cymru, elw i Gymru. Yn offod, bwyddyn yn caffw ar y cynllun hwn. Yn gyd yn chynlluniau, diwr erach. Ymiwn gwneud isia yn ffwrdd yn cyflawni. Miw yn hun bwysig i gwsmeriad. Cymuneddau ach amelgelched.